Halo Sobat Sports, salam jumpa di Leo Sports Channel. Jadwal Piala Dunia U20 2023 pekan ketiga, dari tanggal 27 sampai dengan tanggal 29 Mei 2023. Serta daftar klasemen, top skor, dan top assist. Jangan lupa dukung channel ini dengan like, komen, share dan subscribe, untuk terus mendapatkan informasi olahraga terkini. Berikut ini jadwal Piala Dunia U20 2023 pekan ketiga, Sabtu tanggal 27 Mei 2023. Slowakia versus Amerika Serikat, kick-off jam 1 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Ekuador versus Fiji, kick-off jam 1 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Selandia Baru versus Argentina, kick-off jam 4 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Uzbekistan versus Guatemala, kick-off jam 4 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Jadwal Piala Dunia U20 2023, Minggu tanggal 28 Mei 2023. Brasil versus Nigeria, kick-off jam 1 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Republik Dominika versus Italia, kick-off jam 1 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Jepang versus Israel, kick-off jam 4 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Kolombia versus Senegal, kick-off jam 4 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Selanjutnya jadwal Piala Dunia U20 di hari Senin, tanggal 29 Mei 2023. Irak versus Inggris, kick-off jam 1 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Tunisia versus Uruguay, kick-off jam 1 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Korea Selatan versus Gambia, kick-off jam 4 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Honduras versus Perancis, kick-off jam 4 dini hari waktu Indonesia Barat, live video. Berikut ini daftar klasemen Piala Dunia U20. Berikut daftar top skor Piala Dunia U20. Marcos Leonardo memimpin di daftar top skor dengan koleksi 3 gol. Diikuti Cesare Casadei, Adama Bojang, Alejo Felis, serta Maitse Zolgay dengan 2 gol. Berikut daftar top assist Piala Dunia U20. Vin Conchi memimpin di daftar top assist dengan torehan 3 assist. Diikuti Leo Sauer, Umarali Rahmonaliev, Taichi Fukui, dan Savio dengan 2 assist. Demikian jadwal Piala Dunia U20 2023 pekan ketiga. Terima kasih dan salam sports.